Ve, bethot ta jo. Puthi. Okso duk heihui pen. Lopong tharmit. Ason kelok. Pen pen kangthui kerap jo. Tharmit alo pen men phruplung si do don marli atum. Chomepik masi di lake longlo te chobonai-ik det tilo. La kangthu abang he. Men phruplung ti mati ya. Pai avelo. Nang ve ta cholongli lo ya don marli atum. Chobonai-ik tha nanglitum ta chome-ikpik ya. Kardom don marli atum, pini morning special green vegetable jo, bohmangkor, tongkek, chichi, hipi, kumbong. Si chorno-ikpo. Han cholote ok do mesen titi. Te lahai ke organic pinak mati di. Si nanglitum ta chuning hang pulote chotun-ik tame.